Grabe. Ano? Oh, lalaki. Ano ba yan? Ako lang dito, ako lang. Ayan tayo. Grabe, grabe. Dami oh. Oh, isa oh. Isang kilong isa. Oh. Ito lalagyan. Sulit oh. Patay. Grabe naman yung ano yun. Isang tilapyang yun oh. Laki yan pa yun. Yung malaki oh. Isang kilo mahigit na yun. Wala. Da. Malaki isa. Yung malaki. Yan, mangilo na yan oh. Isang kilo long board na yan. Pinakamalaki na yan, oh. Wow. Ulo na kayo. Palad ah. Isa. So, kichamban natin. Saktong baba nila, no? Baka isang lumot yan eh, oh. Gilid. Ano? Sulit. Laki talaga. Tarang pili eh. Local na oh. Native. Grabe mga native yan. Eh. Grabe Sila eh, native. oh. Oh. Sulit pa yan. Panalo. Malaki oh. So, okay. Oh, pinakayon. Isa pa. Puro laki. Sulit. Isang kaya. Isang bulsa, apat. Ito. Sika na sa bulsa eh. Isang bulsa, apat. Malaki pa yun. Isa malaki oh.